Talaga. Anong RDO? Ano ka nang basa yung ano mo? RDO, ano? Ha? RDO. Ano RDM? Revenue. RDO, may RDO kasi yan. Parang branch-branch. Gano'n. Dito sa may Fairview. Kaya pala. Layo mo pa. Yun ang malapit sa akin. Yan ang pinakamalapit. Ay, sabagay. Yay! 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 Ba't kasi nakakalimutan mo? Ha? Ba't nakakalimutan mo? Hindi, di ba may nagdaan na ano? Hindi ako makaalis eh. Sana sinabi mo online lang naman yan. Pwede ba online yon bayad? Yung, bakit nakaano ka na ba? Yung dito? Pang isang taon. Yung 500? Hindi. Yung 0605? Uy, nire-renew yun. Oo nga. Ano yun? 0605, tapos yung, ang tag dito, yung, dapat may papapirmahin ka na, ano, sa accountant. May papapirmahin ka doon. Hindi, ano naman yung sa akin? 8%? Oh, Nalbat? wow! Kahit na, meron pa rin yun. Dinideclare yun. Ha? Dinideclare pa rin yun. Oo nga, naka-declare na. Kumbaga, pinapasa yung mga... The whole year. Pag umabot ka ng 250,000, yung susunod doon may 8% na nabayad. Pero pag yung 250,000 sa loob na isang taon, wala pang babayaran, zero. Ay, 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 dan. Ano? Goods to, goods. Mga goods. Pag malaki na ikaw, Lego naman ha. Laro tayo Lego. Lego. Malego lang. Una kasi maasin. Okay pala yung nabili ko eh. Curious siya eh. Wow. Oh, Ava! Mm. What's this? Oh, that berry. Oh, so this. This. Ay. Ay. Si Marian? Online na na. Itibar dyan. Ayun. Ganda. Delpad pa niyan dyan. Kalirap ko ako mga garang-garang din. Napadala ko sa chicken. Jen, No. baby. Patitar lang. Yeah. Tita Geraldine. Tita Ching. Say hi, Tita Ching. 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 Say hi, Tita Ching. Uy. Oh, you pull this one, oh. Ayos. May tapakan niya eh. 1 10 2 1 2 1 1 2 Ng pajikas ha. Yay! Yay! Wow! Diba si Marian? Very good Happy birthday, dog! Kuya Tabs. Tanda. Very Happy good. birthday, Kuya Tabs. Very good. Yay! Very Birthday, good. taba. Oh, Birthday ba ni Kuya Cesar? sunlight. Na. Happy birthday to you. Dun, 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 dun. Happy birthday to you. Boom! Kanta mo, Tito. Lolo.
birthday, tuyo, asin. Ha? Busy oh. Busy. Hindi na mamansin. Busy ang bata. Hindi na mamansin. Ba? Hindi na mamansin.